Sagyang kaya ako naman di para bunia nga maranosong na di makanggulilan ko ito nabiguna pananadim. Sagyang ko na mga idida na di kukurmat sagyang ko to pagariakan na si putri to kasigi ini pelilalilang ko ni iba iputri lawan. Abe kasang wana sa Somiurang ayan si Princess Roxanne. Sa inipililali lang yan sa iyong kuto pagarin niya na si Putri Pakasigi. Sa uba ko na hindi kalukalo na uba makalilipat na andin na miyakat tadi na uba rupa-rupa na andin na kalimugawi. Sa katen natin tang kainin sa sudi emalan na naging koto di ko katao ko kipugulo na akong kopudyo manangubang sa sa ginawa ko mga dito ikali ko ayak katawan inapayo oleh nimbedan tadi nasada ramai kata demi anak lagi dugu paku dekapaki pangkatian inagu-nagu panas lidah wakapaki iradian sama kaya ngalamin na nakadiku membuka tawan apa yaw linimbenan nakaliniwata di nasadar inagu may kata dami kami mula gesagagu yang tibu ya sarano nadi kita wana mambu
ibulo amo gesaranon ipekarong genata ay nama kapang genata buka nada pagayuni di napa surut tanako aroga ya gawe ay inalaw kedinakan guna kadi kabukasanaan inailala nasarantian bulawang manaka gunne putnari pekasiki inasok ini inayo oni ayin inadaka ora gisanne akape ay kirang kakanobu na ayamang nadikuri salomala sama arasa hinabtade di bagian anamo kita sama sangsara ubakad naribula pamayubi karano na bulawang